Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tho ni 30 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Sac kahmi kuan khennak in Falam khuapi ah sayama pakhat nunnak a liam. Chinram Falam khuapi Tlanglo sang ah khuasami sianginn cachim sayama pakhat cu sac ralhrang kahmi hriamngan khennak in thonghnih 24 October 28 ah a nunnak a liam tiah theih a si. October 28 ah Falam khuapi number pathum siangsangruun cachim rianṭuan liomi Van Cer Cin kum 38 cu a inn chung a um lio ah sac ralkap meithal kahmi kuan nih a khen i sizung ah an kalpi ko nain chanh manh loin a nunnak a liam tiah theih a si. Falam khuapi ah zei bantuk kahdohnak hmanh a um lo. Sac ralhrang nih an duhnak hmun paoh ah hriam an thlah tiah CNO CNDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Rakhine ramkulh in minung tam ngai Palawa peng ah an lut. Rakhine ramkulh chungum minung tampi cu Chinram thlanglei Palawa peng Meza khua ah an lut tiah Palawa peng um ralhrial bawmchantu pakhat nih a chim. A luancia October nikhat thawk in Rakhine ramkulh um pawl cu Palawa peng ah luh hram an i thawk i October 29 tiang ah inn 148, milu 818 an lut cang tiah theih a si. Kahdohnak a fah tuk caah hmunhimnak kawl in hmunkip ah kan zaam hna. Zeitihmanh in um awk kan ṭhat ti lo caah Chinram Meza khua i kan rak i dornak hi a si tiah Rakhine ramkulh in Chinram Palawa peng ah a lutmi pawl a bawmchantu pakhat nih a chim. Palawa peng Meza khua ah aa dormi hna cu Rakhine ramkulh Butitang peng khuate pahra i a ummi Khami miphun an si hna tiah theih a si. Kalaymyo ah sac nih milurelnak pehzulh in an kalpi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac ralhrang nih milurelnak pehzulh in an kalpi i sang tam deuh ah chungkhar cazin an lak khawh cang tiah tualchung mi nih an chim. Taungzal sang ah min cazin kan lak. A luancia caan zeimawzat chung khan 1CW lei ah kan lak. Hmunram pakhat ah minung zeizat dah lak ding tiin a um. October thla ah khuapi chung a dihlak tluk in kan lak dih tiah milurelnak i aa tel vemi pakhat nih a chim. October nikhat thawk in sac ralhrang nih Myanmar ram hmunkip ah milurelnak an kalpi i October ni 15 tiang ri an khiah nain duhning in min cazin an lak khawh lo caah October ni 30 tiang pehzulh ding in an khiah ṭhan. Sangkulh umnak Kalaymyo ah a hramthawk cun sac ralkap he naihniam deuh in a ummi Aungtasa Mingla U Ying Nyangpinta sang ah an lak hmasa i Chinmi an tamnak Kalaymyo nitlaklei Tahan Ṭangphila Ṭangzalat le sangdang ah pehzulh in an lak ṭhan tiah theih a si. Milurelnak an kalpi ning cu innkhat hnu innkhat ah rianṭuantu pathum an lut i biahalnak an tuah hna. Cheukhat cu sac ralhrang nih humhimnak an lakpiak hna tiah Taungzalat sang um tualchungmi nu pakhat nih. Sac nih cozah rianṭuannak zung bomb puahhnawh a timtu pathum an tlaihkhih hna i pahnih an thi. Thonghnih 24 October 27 zingka ah Yangon ramṭhen Dagon thlanglei peng number 94 um cozah rianṭuannak zung bomb puahhnawh ding in a rami pathum an tlaihkhih hna i pahnih an thi tiah sac ralhrang nih October 28 zan ah an langhter. Bomb puahhnawh a timtu hna cu Number 94 cozah rianṭuannak zung pawng an phak ah an i putmi bomb cheukhat nih a puahhnawh hna i pahnih nih hliam an tuar. Hliamtuar pahnih hna cu mawṭaw khaltu U Ngoi Saw nih number 30 primary sianginn pawng ah a chiahtak hna i kan tlaihkhih hna tiah sac ralhrang nih an chim. Hliamtuar pahnih hna hi sac ralhrang nih number pakhat ralkap sii-inn ah zohkhenh ding in an kuat hna nain hliamhma tuar kho loin an thi tiah an chim chap. Mawṭaw khaltu U Ngoi Saw zong Dagon myote thlanglei peng chungah mawṭaw he an tlaihkhih i mawṭaw chungah a puak rih lomi bomb pakhat zong an hmuh ṭhan tiah theih a si. Cu pinah bomb puahhnawh ding ah a rami chungin a zaammi U Aung Nan Htun zong tlaihkhih ding in an kawl tiah sac ralhrang nih an chim. 2024 pumpululh chuih thiam bik Ballon d'Or laksawng peknak cu Spanish ah tuah a si. 2024 Pupalui chuihthiam bik Ballon d'Or laksawng peknak caan hmannak ah France ram Paris khuapi um Theatre du Châtelet ah tuah a si. 2024 kum khat chungah pumpululh chuih a thiam bikmi laksawng hi a hmasa ahcun Real Madrid le Brazil player Vinicius nih a hmuh lai tiah thawngpang a rak chuak nain a tak ahcun Spain le Manchester City midfielder Rodri nih a hmuh. 2024 kum khat chung vawlei pumpi huap pa pumpululh chuihnak ah a thiam bikmi laksawng cu Spain le Manchester City midfielder Rodri nih a hmuh tiah theih si. Cu pinah 2024 kum khat chung vawlei pumpi nu pumpululh chuihnak ah a thiam bikmi laksawng cu Barcelona le Spanish midfielder Bonmatí nih kum hnih chung pehzulh in a hmuh tiah kan theih. Pehzulh in ngakchia pumpululh chuih a thiam bik laksawng zong Barcelona in Spanish winger Lamine Yamal nih a hmuh. Shan ramkulh ah motor pakhat cansualnak a chuak i minung pasarih an thi, midang 17 nih hliam an tuar. October 28 ah Shan ramkulh Yuangan peng Aungpan Hamimu motor lampi sakhan cikainak pe 200 tluk a sangmi Chengpalang ah motor a hmemi pakhat a tla i minung pasarih a hmun ah an thi. Midang 17 hliam an tuar tiah mi bawmchantu phu Mandalay ramṭhen committee nih an langhter. Aungpan Hamimu kalnak motor lampi Yuangan le Tambo khuakar ah pa pali le nu 24 phur biaknak lei motor pakhat cansualnak a tong tiah theih si. Hliamhma a tuarmi le a thimi pawl cu mi bawmchantu phu nih sii-inn ah an kalpi hna. Cansualnak an tonnak hmun Chengpalang a sang ngai caah mi bawmchantu phu zong nih a chuah an i harh ngai hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Nauchaw le Lashio khuapi ah sac nih bomb an thlak i MDY PDF tlaihkhihmi ralphaw pariat telchih in 12 an thi. Midang 60 nih hliam an tuar. Shan ramkulh chaklei Nauchaw le Lashio khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak tiah dothlennak hriamtlai phu thonglaknak hrampi nih an chim. 2024 October 29 zing suimilam 11 le 58 ah Lashio khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak. Bomb thlaknak hmunhma fiang tein an thei kho rih lo tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in October 28 zanlei suimilam 6 in 10 tiang hrawng Nangcho peng Hawkhaw khua ah sac ralhrang nih Paungzang ah bomb lungthum tel in bomb tampi an thlak i minung thi le hliamtuar an tam tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. October 28 zanlei suimilam 6 le cheu tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i mipi ralkap MD1 PDF Mandalay nih kahdohnak chungah an tlaihkhihmi sac ralhrang pawl an chiah hnanak hmun ah tla in puahkehnak a chuah caah ralhrang pariat telchih in minung 12 an thi, midang 60 nih hliam an tuar tiah theih si. MD1 PDF Mandalay nih kahdohnak chungah kan tlaihkhihmi ralhrang pawl cu ṭha tein kan zohkhenh hna nain sac ralhrang nih anmah umnak hmuitinh in cunglei in kahdohnak a tuah tawn tiah MD1 PDF Mandalay nih an langhter. Laulung peng ah rallam sialmi sac an kah hna i 12 leng an thi. Midang pahra nih hliam an tuar. Taningtari ramṭhen Laulung peng chungah October ni 12 thawk in rallam sialmi sac ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangṭi phu nih an kah hna i ralhrang 12 nak tlawm lo an thi. Midang pahra nih hliam an tuar tiah Laulung peng Pakapha nih an langhter. Laulung peng Ngimaw khua phungki sianginn ah umhmun khuar ding in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu October ni 33 in 16 tiang an kah hna tiah theih si. Kahdohnak chungah drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralhrang officer pakhat telchih in pahra nak tlawm lo hliam an tuar i 13 nak tlawm lo an thi kho tiah Laulung peng Pakapha nih an chim. Tamu peng ah Pyusawṭhi phu nih India rammi pahnih sin in rupee 80,000 le cycle pakhat an chuh hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng Saya Sang khua ah India rammi pahnih sin in Pyusawṭhi nih October 27 ah rupee 80,000 le cycle pakhat an chuh hna tiah tualchung mi hna nih an chim. India rammi pahnih hna hi chawlet nain chawlet chawhrawlnak tuah dingah Myanmar ram lei ah an ṭum. Tamu in an rak kai lei ah Pyusawṭhi phu nih an tlaih hna i rupi thong 80 le cycle pakhat an chuh hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi pawl Tamu in a cunglei hmunhma Kunṭang, Sayasan le Minta khua lei ah biatak tein an cawlcang tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.